Ja just kui sa arvad, et elu on jälle ilus, tuleb metsast mingi vähe mootor saega. Kõik on sinu süü. Kastu värdjas. Sa ei saa mitte millegagi hakkama. Meest on verine. Ja ma näen, kurat. Kuule, miks sa verine oled, raisk? Ma küsin siis, kurat, midagi. Kelle veri see on, raisk? Sellega tehakse tööd!